Good afternoon, dear brothers and sisters. Please kneel for our novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petition. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. May Jesus be pleased to accept this, my act of perfect resignation, to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours, and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him.
Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Ipamibi na po niya to ang orasyo, imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan na sinautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samo mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po.
Ang mga intensyones kan sa tong Santa Misa. Misa pasasalamat dolot kan mga minasunod. Christine Monsalve and Shindy Luces. Tulay Kalinga ng Panginoon. Cookie Robles. Iza Robles. Mokia Family. Marichu Espinas. Azores Family. Hana Pitero. Janet. Maloles Family. Lasin Family. For passing left exam 2022 by Don Albert Deliova. Asin Dolotman kan Borabon Family. Mga espesyal na intensyon for Lebon, Dolot kan Lebon Management. Espesyal na intensyon sa kahagadan kan Azores Family, ni Hana Pitero, Maricel Ubaldo and family to pass the November 2022 bar exams, dolot ni Lexter John Cabug, for a safe trip, dolot ni Linda Ursua, for healing for Vivian Vargas, dolot ni Marilyn and Theo. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Gaspar, dolot kan Ruedevar family, for All Souls, dolot kan Obani family, sa kalag ni Johelia, dolot kan ni Gracia Soliano, sa kalag ni Jesus, Dennis Alex, Jose, dolot ni Mrs. Angie R. Martinez, sa kalag ni Presentasyon, Rene, dolot ni Norma Santillan and family, Kisokoro, dolot ni Nanette Monsalve and family, Antonio Sr., Antonio Jr., Gary, dolot kan Batong family. Skalag ni Nestor, dolot ni Audrey Jocareza. Salvador, dolot ni Nate Giriba family. Sakalag ni Aristoteles Jr., Aristoteles Sr., Evelyn, and for All Souls, dolot kan Mokia family. For All Souls, dolot kan Babasa family. For All Souls, dolot ni Marichu Espinas. For All Souls, dolot kan Azores family. Sa kalag ni Alicia, dolot kan Rayala family. For All Souls, dolot kan Maloles family. For All Souls, dolot kan Lasin family. Sa kalag ni Pasiencia, Tomas, dolot ni Jerry Riley. Sa kalag ni Jose, dolot kan Levantino family. For All Souls, dolot kan Daen family. Sa kalag ni Angel, dolot kan BEED Society. Asin para sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot kan Daen family.
sa Giraray, Diyos maray na hapon po sa Ilugabos. Ngunyan, Biyernes, antes kan Epifania. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Matya Kristiyano, pasiring sa Belen, huli naming gagnan sa tuyang kaglalang, ilaan lungkoy, haling kalangitan, madya mo magsamba sa satong kagurangnan, madya mo magsamba sa satong kagurangnan. Good afternoon. Good afternoon po. Nagkakatiripon po kita ngunyan sa pag-umawasin pagpasalamat sa tuyang kagurangnan sa ngaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapasaido, Asin sa imong espiritu. first Friday of the month. Asin kita nagkakatiripon sa pagtaong ontras sa Sagrado Corazon de Jesus. Magdulo kita sa satuyang kagurangnan tanganingan sa tuyang mga puso makonvertir siring sa sayang pusong mamumuton. Midbidon ta an sa tuyang mga pagkukulang. Ihaga din inintawad sa mahal na Diyos tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga dugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga dugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada an sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami kay raking liwanagan an sa imong mga paratubod asindanay na palaadaan sa indang mga puso sa kaliwanagan kan sa imong kamurawayan. Tanganing sindadaing untok na magpahayag asin tunay na mag-ako kan sa indang paraligtas. Siya na kay bamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Juan, si Isay ang nakakadaog kang kinaban, ang nagtutubod na si Jesus aki ning Diyos. Si Jesucristo ang napadigdi sa tubig asin sa dugo, bako sa nang sa tubig, kundi sa tubig asin sa dugo. Ang Espiritu iyo ang nagpapatotoo, ulit ang Espiritu iyo ang katotoohan. Tulo ang saksi, ang Espiritu, ang tubig, asin ang dugo. Asin ining tulo, nagkakauroyon. Kung inako ta ang patotoo ning tawo, mas makusog ang patotoo ning Diyos. Ini ang patotoo ning Diyos, patotoo na itinaon niya dapit sa iyang aki. Ang nagtutubod sa aki ning Diyos,
Dara niya ang patutuong ini sa saiyang puso. Ang Diyos nagiging putikon para sa daing nagtutubod sa Diyos. Hulita daing naniniwala sa patutuon itinao ni Diyos dapit sa saiyang aki. Ini ang patutuo. Buhay na daing kasagkoran itinao sa to ni Diyos. Asin ang buhay na ini, yaon sa saiyang aki. An igwa kang aki, igwa man kan buhay. An day kan aki, daiman kan buhay. Ang mga bagay na ini isinurat ko sa saindo, tanganing kamo na nagtutubod sa ngaran kan aki ning Diyos, makaaram na yaon sa saindo ang buhay na daing kasagkoran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Siyon, umawa ang sa imong Diyos. Pinasarig niya ang sa imong mga pintuan, ang sa imong kaakian sa iyang binindisyonan. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Itinaon niya ang katuninongan sa palibot mo. Pinakakan ka nin managom na trigo. Ang sa iyang pagbuot ipinadara niya sa kinaban, madaling nakakaabot sa gabos na katawohan. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Ipinahayag niya ki Jacob ang sa iyang tataramon, ki Israel ang sa iyang mga kabuotan asin tugon. Dain niya ginibo sa ibang mga banwaan, dain niya ipinahayag sa inda ang sa iyang kabuotan. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Maupang bareta anakot sa tuya, kan mga anghel nasa langit halik, namundag na niya nasa tong paratubos, na si Kristo sa mong kagurangan. La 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 la, Alleluia, Alleluia. La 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 la, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ini ang ipinahayag ni Juan sa mga tao. Kasunod ko, maabot ang urok na mapangyari kaysa sako. Dengane ako maninigong maghubad kan mga bugkos nin sa iyang sandalyas. Ako nagbubunyag sa tubig, siya mabunyag sa indo sa Espiritu Santo. Kan mga aldaw na ito, si Jesus nagabot hali sa Nazaret sa Galilea, asin binunyagan ni Juan sa Jordan. Kan si Jesus naghahawas sa tubig, nahiling na ang langit nabuksan, asin ang Espiritu Santo, siring sa salampati huminilig sa iya. Sarong tingog na hali sa langit nagsabi, Ika ang sa kuyang aki, sa kuyang namumutan, sa kuyang padangat. Mga tugang kong namumutan, ang marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Good afternoon po. May nadangog akong nagsabing sarong tao when he was trying to distinguish between these two things, humility and pride. Sabi niya, and humility is like looking at oneself at a mirror. No filter. What you see is what you get. Pag nagsalming ka, kung mataba ka, nagparakaon ka kang Christmas tapos New Year, talagang mataba ka. No filter. Kung medyo api ka sa itsura, talagang paghiling mo sa salming, aping-api ka. But when we speak about pride, as compared to humility, ang pride is like seeing
yourself through a magnifying glass. Magamit ka nin magnifying glass, iyan ang pride. Because when you make use of a magnifying glass, you exaggerate yourself. You magnify yourself. You feel as if you are indispensable. Kaya baga nagsasabi ka sa tao, ay, dahil nindo kaya kung mayo ako, kaipuhan nindo ako sa indong buhay. Gari sa office, masabi ka, o kung mag-resign ako, inda ko kung anong mangyari sa opisinang ini. You feel that way because you try to magnify yourself. So I've shared with you this saying kasi practically, kung sa tuya pong dinangog na marhay, so sa tuyang gospel, we are reminded that when we lose our sense of humility, we tend to exaggerate who we are. Tige-exaggerate so sa tuyang sadiri. And today, ngunya na aldaw sa satuya pong gospel, John the Baptist, ang pagkatawo niya, ang attitude, as in karakter niya, itinatao po sa tuya bilang ehemplo. As in naaroganin tao who looks at himself in a mirror, not through a magnifying glass. Because his humility is simply worth emulating. Tapos sa tuyang gospel, if you remember, kadaakol na kan mga tawong nagahanga, nagsusunod. As in nagtutubod na si Juan Bautista, gariyo na bagasu maabot na pinagahalat ni Dang Mesiyas. Pero anong sabi ni Juan Bautista sa indaduman? He was so uncompromising in affirming to the people about his identity and mission. Itinaram niya talaga sa inda kung sisay siya. Bako pa po ako ang maabot na Mesiyas. Bako pa ako so pinaghahalat nindo. In fact, the past days, we have heard na there was a time na si Juan Bautista kasabay niya sa iyang duwang disipulos, naglalakaw as in they saw Jesus passing by, garibaga nagaagi. Anong ginibo ni Juan Bautista? He pointed Christ to his disciples. Anong sabi niya sa inda? Behold, the Lamb of God. Uya! Ang kordero ng Diyos. And eventually, according to that gospel story, itong sa iyang duwang disipulos, nagsunod, suminunod na kay Kristo. And today, nadangog ka na naman na si Juan Bautista was very clear about his identity and mission sa iyang buhay. Kan sinabi niya sa mga tao kay itong panahon, kasunod ko, maabot ang urog na mapangyari kaysa sako. Daingani ako maninigong maghubad kan mga bugkos nin sa iyang sandalyas. I am not even worthy to untie his sandals. That's a very good example of humility na ipinapahiling po sa tuyang ebanghelyo. Kasi para kay Juan Bautista, all throughout his life, he has been proclaiming this, that Christ must increase and I must decrease. Kay buhan na mas magdagdag si Kristo sa buhay nindo, as in luway-luway ako mawara, as in magbawas. He was not the light, he was not the bridegroom, he was just the best man. Bako siya su groom, bako siya su ilaw na pinagahalat kan tao. And his joy was to introduce Jesus, who is the real bridegroom. And of course, his role is to make Jesus as the center of people's attention and love. He's a kind of person who knew when to take the back seat. Sabi tangani, aram ni Juan na sa istorya kan kaligtasan kan tao, extra lang siya. Si Kristo man giraray ang bida. So ano ang magayon na learning na pwede tapong mano dan digdi
sa satuyang gospel story. First, as Christ's disciples, as disciples of Jesus, sometimes we also reap praises from people who are grateful and proud of our success, of our services and achievements. Of course, it feels great to be exalted. Magayon nun baga pag Mateo na tiguumaw ka kang tawo, mas giganahan ka. Halimbawa, pagkatapos kan misa, somebody would approach you, Father, magayunon po ngaya sa sermon mo. Kaya lang pagtigapot mo, anong magayon po sa sermon? Basta ngaya, Father, magayon. Uliton mo giraray so hapot. Magayunon ngaya, Father, sa sermon mo. Anong ani po yakoan magayon duman? Basta ngaya, magayunon. Kaysa man, pagkatapos kan misa, may magsabat sa imo dyan sa sakristi, sabihon sa imo, makapiro ton man nga sa sermon mo, Padre. Anong mafe-feel mo? So it sometimes feels great to be affirmed, to be exalted, to receive some praises from people. But let us always remember this. Let us always bear this in mind. As Christ's disciples, it is also important to remind ourselves or to continue ask ourselves whether our life and ministry have led people to Jesus. We're supposed to be the center of our endeavors. So, namumutan ko mga tugang sana ang pagkabuhay asin istorya sa buhay ni Juan Bautista ngunyan na nadangog niya to sa satuyang ebanghelyo magtukdo po sa tuya nakita man lugod. We also try, just like what John the Baptist did, to fulfill our mission in life. Kung ano ang dapat niya itong gibuhon sa satuyang buhay. And we do it with humility. And to allow Christ to grow and increase constantly in us, as in sa satuyang komunidad. We must decrease and Christ must increase. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Magtatang kita sa altar ni Diyos, ulitan ang Kanya, namundag sa tuya, magurugma kita, pag-umaon ka siya, ang bilog na buhay, idusay sa iya, ang bilog na buhay, idusay sa iya. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on man lugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, kay raking ako ang mga atang kan sa imong mga surugoon, tanganing ang nagpapahayag sa katukdoanin pagtubod magkamit nin mga langit non na sakramento. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas espiritu. ang mga puso, Initaas mina magpasalamat sa kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin binsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nagbanaag mo niyan sarong hunglunan na nagdara kan sa muyang pagtubos, takanan sa mong kaluyahan inako kan sa imong tataramon,
Ang magagadano na pagkatabo, bako sa nang naging danay na kagalang-galang, kundi sa makagangalas na pakisumaro, kami ginibuman kaining magdanay sagkod paman. Kaya kairiba kan mga kuronin mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, banal, banal ang kaguranan. Diyos nin mga hukbo, Ang langit at daga, ano kan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitasan, alaala ng bigati sa ngaran kan kagurangan. O sana sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, murabo din kabawas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabawas, asin magkakan kay ni niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siringman pakapamanggi sa pagkuan niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos sa sin mag-inom kay ni niyan kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kaguranan, ipinapamareta niya. Ang pagkabuhay mo, liwat ipinapahayag. Sakot na ikamagato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Dirumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang mabiniol esposo, kan mga banal na apostoles, kay banan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaitupa na kapag gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, amen,
Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muya, ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin naray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ka sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, binawalat ko sa indoan sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong Iras niya to sa espiritu. lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you. Pero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginapan, kahiraki kami. Pero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginapan, kahiraki kami. Pero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan pinaman, kami din katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, halagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Anawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Turang ng Diyos, namumutalin na bus, ikaan sa tuyang aking na magtutubos. Kunyan ala, isinubol ka ka, maning marita
Mamibi kita. O Diyos na nagpapamati sa mo sa pakisumaro sa imong sakramento, maghimo ka sa samuyang mga puso kan bunga kan sa iyang kabagsikan. Tanganing sa pag-ako kan sa imong atang, kami magin maniniko, huli kan ihuman sa nang atang. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Amen. Han kakurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, hanaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang Santa Misa, lakaw kita sa pagkabuot kay Kristo, asin sa kapwa. Salamat sa Diyos. Mahal na puso ni Jesus, pagkamuot Diyos nun, ang pusong igibuhaman, siring sa puso mo. Puso na Diyos nun, pusong mahamison, kami pagkabanalan, simbahan na bulawan, langit sa kinaban, kaugmahan, kabanalan, sinuminarikan. Puso na Diyos nun, pusong mahamison, kami Pagkabanala. It's already 6 o'clock, so we might as well pray the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the The Holy Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, forth, we we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, Was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Good evening.